Ni tum kua nei ta. New Lamka lam a tuailai ten kha. Nitaklam chiang a hiai lam a kisukhalhna a va nei zel uh ahi. Hiai mun a min kha hiai a kigelh dedaw bang in a Industrial Estate, Churachandpur chi ahi a. Tu chiang Churachandpur leh kideih nawn kei a. Lamka chi leh a gen kha zaw ta di maw. Nou kimawl khin ta. Industrial Estate sung ahi. Mun nuam tak tuan ahi ve maw. Hiai a ngakul lian hun khop te ka om ahi. Huai a galmual a leh ngakul pang khat lam a i chu zaw ding a, huai lam a leh dohsang om a, mi a kal uh. Tuailaite chibang kimawl uh kha damtheihna dia hoih mahmah ei ve. Hasot tuak mahmah thil ahi. Damtheihna ngai poimohte exercise la ahi uh. Taksa sawi zaw mai. Hiai a lawmpa Sangpu toh ka hi uh. Nuam e, nuam e. Hong pai o, hong pai o. Hiai mun kha nitaklam chiang a mi tampipi paikhawmna sek ahi a. Damtheihna, taksa sawizawina chihte ngainate adia mun hoih tak ana hi dan ahi. Basketball kimawl. Lut. Nal mahmah. Fel thei mahmah uh e. Kifit thei mahmah uh e. Heu heu mai. Hiai a nungakte leh. Cycle a tai leh om. Ya, ya, cycle tai pawl leh om e. Khol kai niu niau bang om ta ua hi. Ya, ya. A kual in a i va pai kual himhim di. Pha thei mahmah ve. Vial bangzah hiam tai kual ta bang leh om uh ei ve. Ya, kimawl om ua, volleyball kimawl om ua. Tamchik la di. Ngap thei na te le. Koi lama. Mama cha pot na lo ya mong te. Sorry. Nang tong pot ko. Ei, kha ki volleyball kimawl lai tak ahi. Ai, phe leh mi tam e, zeng zung mai. Kimawl mite. A dam thei dingte hi vai. Win leh exercise la. Hiai lam ah leng volleyball kimawl om nawn ve. Numei football pek siam bang lou mai ve. Hiai a hon khat in football pek uh maw. Hon show ua le. Pan maw? Pan. Dena paina lam tung kik nawn ta maw. Hiai mun kha mun nuam pian ahi dan ahi. Tuailai tamtakin phattuampih ding ahi chih kha, kimawl lunglutte apan leh hiai a taksa sawizawina ngaina taite omte apan in a theih theih ahi. Hiai mun hoih zaw sem a puah theih dan bang om leh hi manpha taka zat semsem a om ding a gintak huai e. Huai gal a tau kidoh sang lam etna va nei nawn a le. Cycling bang leh exercise hoih tak khat ahi. Siksang a kal mai na hiai a nuai a omte va la zual di. Lam le. A hun khop om ve le. Nou hiai lam a kimawl gige uh maw? Niteng a. Dak bangzah toh dak bangzah kal khong? Mipi omte mi bangzah khong ahi dia, niteng a kimawl a tangpi in. Za val di va maw? Tuailaite a dia mun hoih tak ana hi ahi. Hiai a, tau sang lam ah va kal a le. Separate administration mah chi uh ahi, exercise la tel le. Va kal a le. Oho. Hiai mun a kal tou ek dan hi ve. Oi, tua pat kikal tou dan hi ve. Let di mumal omlou ziak kha. Kal lai kha, kila theilou maw. Khodak aw le. Zanglou in a, a um kimvel lai. Lamka khopi ahi, huai a zei zai kha. Kimawl khin ta maw. Kuan baite kha zou hon ta dan ahi. Lam a le. Nou le zou chiu. Hiai ah sitting committee nei ve, hiaite pawl khat in a. Reservoir zat lou. Tui kholna zat lou. Lou bawlte leh la ni leh. Industrial Estate sung lian hon tawk mahmah dan ahi. Hiai numei nih kha dawn ah leh ka na om ua. Nou lau lou na hia leh? Hangsan nau che leh koi apan? Elim Veng. Elim Veng maw. Ehe, amau kha. Hichi tuk a sang a kal velval mai dan uh e.